Dongka sarpo aranglong Lolit Tokbi achor Karlitang Theresa Beypi aphan memorial mate Kachekimo angdeng kepachok. Pini phaikoni ni phaingkora phoarni bithung rengthama constituency ka parlo Dongka sarpo aranglong Lolit Tokbi achor Karlitang Theresa Beypi arong kachivoi arni pinangan ningkan ke thom ke pleng ke chok arni Kachekimo pon. Bangso Kachekimo ada por phai kresia por alangli phan girja mate arnama hirjomi hangpipon lapen bangso nong kachidonglun Petrus Timung Sojong Paris Dongka Ghelani Baptist Mondoli Prosonto Be Bordongka Mondoli Abarim Palok Lahor Be Dongka Sarpo Baptist Church Apalok Longsing Ingti Lapen Sojong DBS Principal Lapen Teaching Staff Lapen Karlitang Theresa Beypi alangni somar kadoka wepen bangtrok lapen alangni chor Lolit Tokbi alangni pir thepen chi otekang kiako alamo sitame rara thaino than pajirmi ponpen kadoka weatumanta alangli karjong kangthir pen hem kangthir along kepadodun messenger aphan hempu Jesus Christ aphan jakong hangpi dun rinti lapen asupi afia Tokbi pipen sitame alangli phan bihega ko pen kanghon kapati kapading alamo hayu sitame chithan pon Lolit Tokbi pen rara long nang pachini dunki alangli pir the dotika ki aning mepik leben kanghon bachutang abang thek pigabang philupu pachini si ingsamjin pen bangso Kachekimo asai pachun pon dongka mukam pen dikanto terang Karbideli news.